Ulan na pud, ulan na pud. Kinahanglan mag-uumaangay pasalamatan. Sayo pa sa buntag mo adto na sa uma. Trabahoon ang yuta aron mabuhi ang pamilya. Makaligo sa singot sa adlaw mainitan ug naapay higayon nga maabtan og ulan ug dili kalikayan nga usahay kaminusan sa ubang taga syudad nga mga adunahan. Asa man di ay gikan ang inyong gikaon karon kung walay mag-uuma wala unta tay gikaon. Katilig man dili patas na agyud pinalabi kung unsay mas gihaguan maupay ubos ug pili. Palitunon sa merkado ang presyo taas kaayo. Ang produkto sa uma halos pangayoon ang presyo. Ang ako ang tutunga dili sila abusaran. Katuto sa isa ka adlaw sila atong kinahanglan. Tanan natong gipangkaon produktos ilang kamot na pahimus na nato ang tulog sa ilang singot. Mag-uuma padayon lang ayaw og kaluya. Ang inyong paghagos sa pagkaunang tagana. Matag adlaw kamo amo ang ginahanglan. Mag-uumaangay pasalamatan. Dili kanusay ka maayo ang abot sa pangumana ay usahay igo-igo usahay alkansi pa sabayan pa sa kamahal sa apuno ug pestisidyo samtang grabing bratuha kung paliton ilang produkto gikan sa itlog gatas asukal bugas ug karne bisag ang kahoy papel ug lanot nga gihimong bisti halos gikan sa umatan na natong panginahanglan pero mag-uuma ang kasagaran nga napasagdan. Padayon lang ayaw og kaluya. Ang inyong paghagos sa pagkaunang tagana. Matag adlaw kamo amo ang ginahanglan. Mag-uumaangay pasalamatan. Mag-uuma padayon lang ayaw og kaluya. Ang inyong paghagos sa pagkaunang tagana. Matag adlaw kamo amo ang ginahanglan. Mag-uumaangay pasalamatan. Maria, gitingaw nako sa imuha. Adlaw ka biligi una ka balik na sa kuha. Oh Maria, Juana, ikaw ang tinugan sa kong kalibay. Anong gibulag ta? Nabalitaan ako nga naa ka sa Jamaica. Daghang nalipay ug nalingaw sa imong presensya. Kung ikaw kauban ka na dumugaon, ka na dumatulog, ka na dumubangon. Mura ka og doktor kay ikaw mo tambal. Mo palupad ka og pawbisan di ka balbal. Diri sa mga sud nganong gidili ka. Basin mo mapunoy ilang pabrika sa droga. Sa mga ignorante ikaw gidautan. Kay aron matago ang lamig ka magtuuran. Maria Juana, usa ka diwata sa kinaiyahan. Ikaw giamuma, akong Maria o kumusta ka karon? Unsa na may balita sa lami na tong relasyon? Panahon sa kalaay, ikaw ang uhupay. Ikaw ray maghatag og talag sa og kalimay. Maria, itingaw nako sa imuha. Adlaw ka biligi una ka balik na sa kuha. Oh Maria, Juana, ikaw ang tinugan sa kong kalibay. Anong gibulag ta? Sobra ang kaguol nga akong nabati. Sugad nga naglagyuta. Sa una sa kada adlaw nga nakapirming malipayon ra. Sa una sa panahon nga kinahanglan na arakas giliran. Ikaw ang tambal sa mga balatian. Apil problema malimtan. Yeah, katawa ang gihatag nimo nako kada adlaw. Bisag gitarang duha mahimong ibo ang mingaw. Nganong gidili nila ikaw ako maangkon. Balaod ang nagbabag sa tapis na tong relasyon. Lami nga kagahapon dili na to malimtan. Ikaw talang sa mga kasakikas kahitasan. Nganong sa ubang nasod legal ang
sa Pilipinas maghuwat na lagmilag. Maria, imingaw na ko sa imuha. Adlaw ka pinigi, una-una ka balik na sa kuha. Oh Maria, oh Maria Juana, ikaw ang tinugan sa kong kalipay, anong gibulag ta? Maria, imingaw na ko sa imuha. Adlaw ka pinigi, una-una ka balik na sa kuha. Oh Maria, oh Maria Juana, ikaw ang tinugan sa kong kalipay, anong gibulag ta? Bahiri ang mga luha, tama na ang kaguol. Pangitawag makahupay, sa kulang pa doon. Usa lang ang kinabuhi, maong hatag ikili. Kung napagyas man mo bangon, tanan di pa olahi. Patumusan na bakit mo karon nga kalisod, sultihi ko ayaw ka ulawa kay angay ilimot. Natuog ka sa sitwasyon ni mo walay makasabot. Nahadlok ka nga katawan sa mga tao sa palibot. Imong paaging mag-inom o ilimlong makahupok. Dili na mao'y solusyon, di nakahatag o kusog nga malimtan. Malabang ang tanan-tanan nga kaguol. Hinahanglan mahupayan, dali sa ako paduol. Walay matabang kung ihilong o iluom ang tanan. Dili inamaw ang paghilak tungod sa naagian nilang ikaw ang nakaangkon o problemas kinabuhi. Tanang tao nakaagi sa tanan nimo nga nabati. Na ay problema sa kwarta, na ay problema sa gugma, na ay problemang muabot bisan man ugli kayan ba ayaw tagda ang problema. Kay murara naguyab nga mubiya ra sa imo kung di pa kita aglaw. Bahiri ang mga luha, tama na ang kaguol. Pangitawag makahupay, sa kulang pa doon. Usa lang ang kinabuhi, maong hatag ipili. Kung napagyas man mo bangon, tanan di pa olahi. Murag kumot ang dughan sakit, kumot emosyonal. Di parehas lamig nga kumot ka ng kumot pisikal. Kay sakit ray ibalos niyas tanan nimong paghigog magiilisan. Kag mas lamig sunubon nga sa maniya. Ang kalibutan ilamdagan sa bakak nga mga pasali. Karon mura nagitapunan ang kalibutan sa kangit ni. Tugod lang mo labay ang tanan, mga lamas ranas kinabuhi. Muabot ang adlaw nga katawan, di mo tanan karon nga nabati. Bahiri ang mga luha, tama na ang kaguol. Pangitawag makahupay, sa kulang pa doon. Usa lang ang kinabuhi, maong hatag ipili. Kung napagyas man mo bangon, tanan di pa olahi. Bahiri ang mga luha, tama na ang kaguol. Pangitawag makahupay, sa kulang pa doon. Usa lang ang kinabuhi, maong hatag ipili. Pangasagbot. Kung napagyas man mo bangon, tanan di pa olahi. Hey, shout out sa kanang mga hatmamas diha. It's your boy, Jano. RBW Transit Networks. Let's go! Oh, hot mama, hot mama, hot mama.
hot mama, hot mama. Bisag nakaanak na lami on gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag minyo na mura pa o dalaga. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Tubig ba'y teenager kung maoy makapurma. Sila ang babaeng dili magpasagad, ang ilang panglawas pirming ginatagad. Bisan og mamana dili yon magpalusyang, murag dalaga dagan pa ang mapuang. Insugugdughan, lingin ug hawak, kung naay lagaw permigyot naka-make up, naapay lips perti kapula, pagkatamis bagyot sa bahiyong niya. Sila ang klase sa maka-proud nga babae, samot ka in love ang ilang mga habi. Umot ug lawas shiny pagbuhok, limpyo og kuko, puti pa og ilok, bawg pa og bilog, daghan ng maibog.